fell-awen, wid yettwalin akka tadwilt deg yidles-nneɣ, i taddart-nneɣ.tv, nuɣal-d i tikkelt nniḍen, ad wen-iniɣ azul d ameqqran. Ass-agi, tinebgit-nneɣ d Linda Ḥentur i d-yuran yiwen n wungal umi teqqar Iseflan n tudert. Azul a Linda. Azul fell-awen, azul a Ɛli, i widak akk i d-yettḥessisen. Ihi akka, Linda Ḥentur i d-yuran s yisem n Wenza Dwala, tura-d yiwen n wungal umi tsemma Iseflan n tudert. Linda Ḥentur, nettat n At Dwala, n At Lḥaǧ, tettidir di temdint n Tizi Wezzu. Dɣa nettat d taneɣmast, teɣra taɣamsa di Lezzayer, di tesdawit n Lezzayer. Syin akkin, tura-d ungal, am akken tettaru daɣen tamedyazt, daɣen nettat d taselmadt di tesdawit n Tizi Wezzu di Temda, tesɣaray dinna ayen yeɛnan aḥric l'anthropologie akked ttawilat isallen yeɛni les médias. Syin akkin tessufeɣ-d yiwen le guide yeɛnan tamrit neɣ n tourisme deg useggas n 2011, tɛawed-as tessufeɣ-it-id deg useggas n 2016. Tura-d daɣen yiwet n tceqquft umezgun ideg i yella uẓawan, yeɛni aẓawan abeɛda, taceqquft-agi tettmeslay-d aṭas ɣef ucennay, ad fell-as yeɛfu Rebbi, Lwennas Meɛtub. Syin akkin, tura-d taceqquft umi tsemma Tafrara. Akka a Linda, ma yella wacu ttuɣ, smekti-yi-d. Akka. Di tazwara, nini tanemmirt aṭas a Linda, imi tqebleḍ tinnubga-agi ar tedwilt deg yidles-nneɣ di taddart-nneɣ.tv. Nini ansuf yis-m. Dɣa ma tebɣiḍ, asteqsi amezwaru ɣef wungal-agi, d acimi Iseflan n tudert? Yeɛni, ma yella wamek ad d-temmeslayeḍ ciṭṭaḥ ɣef wungal-agi, imi aṭas ahat wigad yettidiren di tmura n lberrani ur t-ɣrin ara, bɣan ad t-ɣren, lameɛna bɣan ad asen-t-id-tiniḍ kemmini s yimi-m, d acu turiḍ deg-s, acimi s-tsemmaḍ Iseflan n tudert? Donc, Iseflan n tudert, wagi, d ungal akka d-nniɣ i d-yeffɣen deg useggas n 2020, à l'occasion du 8 mars, d tajmilt i tlawin. Uriɣ-t deg useggas n 2004. Uriɣ-t deg umezwaru d tullist, c'était une nouvelle, s tṛumit. Yuɣal, mi d-mlaleɣ Saɛid Cemmax di uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer, lliɣ xeddmeɣ dinna comme chargé de communication, yesteqsa-yi-d, yenna-k ma tettaruḍ. Nniɣ-as, ttaruɣ akka. Yenna-k acu tettaruḍ? Nniɣ-as uriɣ yiwet tullist s tṛumit, werɛad tt-kfiɣ. Yenna-k acimi ur tettaruḍ ara s teqbaylit? Yenna-k ilaq ad tseqqiḍ i tutlayt-im, mačči tutlayin tiberraniyin. Tutlayin tiberraniyin sɛant imawlan-nsent. Yenna-k kemmini ilaq ad tseqqiḍ i tutlayt-im. Nniɣ-as a Saɛid, nekk ur ɣriɣ ara tamaziɣt. Nniɣ-as la génération-inu ur d-tekcim ara tmaziɣt ar lakul. Neɣra-tt quand j'étais en terminale, si rebɛa ma d lxemsa, c'était une matière facultative, donc wa tt-iɣer, wa ur tt-iqqar ara, tikwal ad iruḥ ccix, tikwal ulac. Nniɣ-as lukan ad aruɣ s teqbaylit, ilaq, ma ur zmireɣ ara ad s-rnuɣ i teqbaylit-nni, xerṣum ad tt-cebbḥeɣ, ur tt-ttcemmiteɣ ara. Nniɣ-as donc, tant que ur ɣriɣ ara s teqbaylit, ur zmireɣ ara ad aruɣ. Yuɣal yessusem, yessusem, yenna-k taqbaylit-im teqɛed, aru akken tettmeslayeḍ. Mi yi-d-yenna akken, aru akken tettmeslayeḍ, amzun akken, am akken d lɛebd i yellan icudd-iyi, yefsi-yi acuddu-nni, yekkes-iyi akukru-nni, j'avais plus confiance en moi. Mais xas akkenni, teqqim acḥal, d'ailleurs, uriɣ-tt en 2004, ssufɣeɣ-tt-id en 2020. 16 n sna, nekkini, d axemmem, nekkini aru, ɛiwed-as, yuɣal asmi bdiɣ, j'ai été encouragée par des amis nniḍen, par des artistes. Ad sen-iniɣ tanemmirt-nwen, mi d asmi d-ffɣeɣ. Dɣa ma yella akka s umata, Linda, ad d-tiniḍ, yeɛni ungal-agi-inem, yeɛni tikti tameqqrant ɣef i d-temmeslayeḍ, imi aṭas n les chapitres i txedmeḍ deg-s, azal n 15, tesɛa. Tesɛa les chapitres i txedmeḍ deg-s. S umata, ad ɣ-d-tefkeḍ akkagi yiwet n tikti i wid ur t-neɣri ara, akka ad ẓren d acu ɣef wagi d-yettmeslay wungal-agi. Donc, ungal-agi yettmeslay-d ɣef la violence de genre. La violence de genre, lmeɛna-s la violence à l'égard des hommes, des femmes et des enfants. Xaṭer, donc, xedmeɣ pendant des années, depuis 2006, nekkini lliɣ xeddmeɣ akked yiwet l'association isem-is la Ligue de Prévention, donc neqdec aṭas la thématique-agi violence, nettruḥ ar tudrin, nxeddem des consultations psychologiques, nxeddem la sensibilisation i tlawin, nettmeslay-d ɣef l'estime de soi tlawin, amek ara t-id-nessali, amek ara nesseḥbiber ɣef twaculin, axaṭer ttilin-d aṭas n les conflits, tikwal taqcict ma tili teɣra, gma-s ur yeɣri ara, gma-s-nni yettuɣal-as d aɛewwiq. C'est-à-dire, au lieu d'exploiter le potentiel i tesɛiḍ weltma-k teɣra, ad k-twehhi, ad k-twehhi la formation professionnelle, ad k-twehhi s axeddim, ad k-tmel, Nekkni xaṭi nettuɣal-as d aɛewwiq. Donc nettmeslay-d ɣef lecɣal-agi, aṭas iɣeblan i nekkes di tudrin, aṭas n les situations i nrégli, nefreḥ s ccɣel-agi. Iban-d ccɣel nniḍen, c'est que la violence, nekkni on a tendance ma d-nettmeslay, neqqar-d ḥaca la violence à l'égard n tlawin. C'est-à-dire tameṭṭut taqbaylit tettwaḥqer, ur d-nettmeslay ara belli yella di tmetti-nneɣ belli argaz yettwaḥqer. Ur yezmir ara même ad t-id-yini, axaṭer d lɛib. Donc atan yejmeɛ snat tiyitiwin deg wul-is. Donc yella anda argaz swa teḥqer-it tmetti, swa teḥqer-it tmeṭṭut zdaxel n uxxam, ma mačči d yemma-s d tameṭṭut-is, ma mačči d tameṭṭut-is d weltma-s tameqqrant, axaṭer txeddem, axaṭer nettat i yettṣerrifen tikwal ɣef uxxam, donc ur t-id-iṣaḥ ara wawal. Nettemlili-d daɣen la violence à l'égard des enfants, amek ttwaḥqren warrac di twacult. Donc tikwal d lxilaf gar uqcic akked teqcict, tikwal d lxilaf gar win iṣeḥḥan akked umeɛḍur, tikwal d lxilaf gar win iḥercen, iḥerc di lakul, yiwen ur yeḥric ara. Donc annect-agi ttkriyin-d des traumatismes, ttkriyin-d des conflits di twaculin. D annect-agi i yeǧǧan uriɣ-d ungal-agi, axaṭer nexdem aussi yiwet tektabt avec un partenaire étranger, avec la Ligue de prévention, nsemma-yas la violence de genre. Donc tikkelt-agi, wagi, ungal-agi ttmeslayeɣ-d akk ɣef les types de violence-agi s teqbaylit, s tutlayt-nneɣ, nniɣ-d imeslayen akken i d-ffɣen kan seg wul i ten-uriɣ. Axaṭer akken qqareɣ, ayen d-yetteffɣen seg wul ikeččem ar wul. Akka, s tidet. Dɣa tilufa-agi ɣef i d-temmeslayeḍ, amek i tettwaliḍ? Ma yella d tilufa i d-yellan kan zik, neɣ mazal llant akka tura? Amek i tettwaliḍ kemmini? Tilufa-agi, nekkini taqsiṭ-agi i d-fkiɣ dagi, d taqsiṭ i d-yeḍran deg useggas n 20, lameɛna iɣeblan-agi mazal nettidir daxel-nsen ar tura. Tura llan akk di twaculin. U aɣbel ameqqran, c'est que nekkni ur d-nettmeslay ara, ils sont encore tabous. Ma temmeslayeḍ-d fell-asen, ur ilaq ara, d lɛib ad tcemteḍ tawacult-ik neɣ ad tcemteḍ. U annect-agi yettawi-d aɣbel meqqer i iɣelben aɣbel amenzu. Amecṭuḥ-nni ad teffreḍ, ad tettṛebbiḍ, ad tettṛebbiḍ, ama d asmi ad d-tafeḍ iman-ik dans une situation anda ur tesɛi ara aucune solution. Donc ferqeɣ-t ɣef tesɛa iḥricen. Aḥric amenzu semmaɣ-as Awḥid. Donc ttmeslayeɣ-d amek yettidir uwḥid di tmetti taqbaylit. Ma tiliḍ ur tesɛiḍ ara gma-k, akken i s-yeqqar Yidir, ur nesɛi tagmat meḥqur. Ma ur tesɛiḍ ara gma-k, amek i tettmuqul taddart? Ma ur tesɛiḍ ara baba-k, ur tesɛiḍ ara gma-k. Donc tagi d taqsiṭ n yiwen kennu, deg useggas n 20, yeɣli-d waṭṭan ur nesɛi ḥellu, yegla s imawlan-is, bɣan leɛfu Rebbi, yesɛa sin watmaten-is, mi mmuten imawlan-is, ruḥen ɣer lɣerba, jaḥen, ur d-uɣalen ara. Donc ǧǧan-d kennu-nni weḥd-s di taddart, yettemdeggir d ddunit, donc d awḥid, xas akken yesɛa sin watmaten-is. Aḥric wis sin, isem-is Tisselbi n useknu. Awḥid-agi, mi d-yufa iman-is ur yesɛi ara tawacult, yeqsed xali-s, yefka-yas yelli-s ad tt-yaɣ. Mi tt-yuɣ d iseggasen, netta ideɛɛu Yillu akken ad t-id-iɣit s weqrur, akken ur tettɣar ara tara-s. Asmi t-id-iɣat, yesɣat-it-id s weqcic i d-yernan ɣef tlata tullas. Donc, comme d awḥid daɣen wis sin-nni, isemma-yas i mmi-s awḥid, kennu isemma i mmi-s awḥid. Donc yuɣal uwḥid-nni, kennu-nni yeǧǧa taddart-is, iruḥ. Mi ideɛɛu i Sidi Ṛebbi, yeqqar-as: "Ma tɣaḍeḍ-iyi-d s uqrur, nekk ad k-ɛebdeɣ, lḥayat-iw kamel ad k-ɛebdeɣ." Donc iruḥ yeǧǧa taddart-is, ad iɣer awal n Ṛebbi. Asmi d-yezzi, yezzi-d d limam, yezzi-d d ccix n temɛemmert. Tameṭṭut-is yeǧǧa-tt-id di taddart, tettemdeggir d ddunit s rebɛa warraw-is, tlata tullas akked uqrur. Donc teẓriḍ daɣen dagi meslayeɣ-d ɣef la violence à l'égard des femmes et des enfants. C'est-à-dire taddart amek i tettmuqul. Qqarent-as, uriɣ-d zdaxel, qqareɣ-as tala tuɣal-as d qeḍran deg tesluqbet tezya-s. Qqarent-as kennu ur d-yettuɣal, teǧǧleḍ argaz-im yella. Donc qqaren-as taǧǧalt, arraw-is qqaren-asen igujilen, ulac baba-tsen gar-asen. Donc ad d-yaweḍ wass, ad d-yaweḍ wass, kennu-nni ad d-yuɣal. Ad d-yuɣal, ad d-iceggeɛ tameṭṭut-is, ad s-yini: "Asemmaḍ ɛeflan ad d-uɣaleɣ deg tameɣra, axaṭer ad d-uɣaleɣ d ccix n temɛemmert mucaɛen, ad d-ruḥeɣ, ilaq ad yexdem tameɣra ilaqen." Nettat ad truḥ ad tesqerbeb ɣef tewwura, ad tefreḥ, yezzi-d urgaz-is, tuɣal-d tafat s axxam-is. Taddart ad tazzel akk ar ɣur-s, qqaren-as aql-aɣ ɣer tama-m, ass-agi aseqqi-nneɣ ad d-iraḥ, seksu-nneɣ, ifuṛan-is ad zeglen tilas igenwan. Acimi? Dagi bɣiɣ ad d-iniɣ belli di tmetti-nneɣ, mi teɣliḍ ḥedd ur k-issin, mi tekkreḍ medden akk inek. Donc, uɣaleɣ-d à le point. Qqaren daɣen, mi tbeddeḍ medden akk inek, mi teɣliḍ ḥedd ur k-issin daɣen. Voilà. Donc, hedreɣ-d ɣef ccɣel-agi. Donc, arraw-is mi d-yuɣal akken baba-tsen, ttnekkizen ferḥen, qqaren-as awḥid n imi-s, iqqar-as ass-agi isem n uwḥid briɣ-as. Xaṭer déjà, mi ssawalen awḥid, déjà yettɛic-it comme un traumatisme. Déjà, isem-nni qu'il porte, awḥid, yettɛic-it comme traumatisme. Donc, tameṭṭut-is semmaɣ-as Raǧu, Raǧu, axaṭer tesɛedda lḥayat-is kamel tettraǧu argaz-is ad d-yuɣal. Donc, tettceggiɛ arrac ar mmi-s akken ad d-iruḥ ad testeqsi ɣef baba-s, ulamek tuli ar tejmaɛit, yeqqim gar yergazen. Mmi-s yugi ad iruḥ, amzun akken yugad, ma ifareq dqiqa baba-s, ad iɛawed ad t-yeǧǧ. Donc, ar tmeddit n wass, iraǧu-t gar tameɣra, tessečč akk medden, tameddit mi ruḥen akk lɣaci, tekcem ar texxamt-is akken ad d-teddem usu zeddigen, swayes ara tqabel inebgiwen i d-yeddan akked wergaz-is i tmura n lberrani, teḍher-as tmeṭṭut teqqim ɣef wusu-s, tettɣimi tsedda. Donc, tenṭeq ar ɣur-s mi tt-twala akken tcebbeḥ, tecbeḥ tmeṭṭut-nni, tenṭeq ɣur-s s usefru. Tenna-yas: "A tinebgit lḥerma, a tin yeččuren d sser, lqedd-im d tasedda, zzin-im wellah ar yufrar, ɣur-m seḥbiber ɣef temẓi-m, d ayla-m ur tt-ttbudd ara. Ili-kem d adrar n nnur, tiɣri-m mebla taggara, ur s-qqar nekk n wass-a, isem-im deg umezruy yura, tamenzut n Dihya, ɣer-s terna-d Lalla Faḍma." Donc, akka i tt-temmeslay. Annect-agi bɣiɣ ad d-iniɣ belli tilawin n Leqbayel zik, ttmeslayent akka s isefra. Tikwal, ḥekkunt-d akka temɣarin, qqarent-d ulama neɣ d snat tlawin di tala, ur ttnaɣent ara s ufus. Yiwet ad s-d-tḍeqqer asefru, tayeḍ ad s-d-terr. S wawal. Donc, c'était, donc, tinna tenna-yas, nekkini ur lliɣ ara d tinebgit n lḥerma, inu abrid ur yeɛriq ara, aql-iyi deg umḍiq-iw, nekk d tameṭṭut n Ccix Kennu. Donc, mi s-d-tenna nekk d tameṭṭut n Ccix Kennu, tefhem belli yewwi-yas-d takna. Donc, nettat tga tameɣra, tɣil yuɣal-d urgaz-is, tefreḥ, nettat ziɣ tga tameɣra, yewwi-yas-d takna. Donc, tefsex Raǧu di tqaɛet, tesleb, tesleb, mi d-tuki, tufa-d iman-is, tɛac kra iseggasen akked urgaz-nni-ines, tameṭṭut n takna-s. Yuɣal Ccix Kennu yerfed tameṭṭut-is tis snat, iruḥ ad iseɣzef abrid-is, yeǧǧa-tt-id. Yeǧǧa-tt-id tettemdeggar d ddunit akked warraw-is. Yuɣal teɛzel iman-is ɣef taddart, mi tekfa ccɣel-is ad d-terr tawwurt-is. Yiwwas tenṭeq i bab-is, tenna, tehder-as i Sidi Ṛebbi deg yiḍ weḥd-s. Donc, tenna-yas, wissen a Ṛebbi ma telliḍ, ma ur telliḍ ar d ad tiliḍ si tedyant i d-yeḍran. Iruḥ urgaz yettnadi-k, seg wul-is iɛbed-ik almi s-ɛerqen iberdan. Nekk lliɣ am wakken ur lliɣ, d tayemmat i d-isemman. Ttun d tameṭṭut i lliɣ, ula d nekk sɛiɣ iḥulfan. Bɣiɣ-t akken i d iyi-yebɣa, bɣiɣ-t akken i d iyi-yebɣa, awal d lɛib i d-nnan. Zzwaǧ yebnan f dderya, i tɛiqabt ma seg-m amkan. Tebɣa twenza-w ad tqeṣṣer, tebɣa tini-d s umusnaw. Mennaɣ di sin ad nefti s dderya neɣ s tmusni, arrac ad aɣ-d-ḍefren. Tullas, tullas ur tent-nettcibbi. Donc, dagi, mmeslayeɣ ɣef la cause féminine. C'est-à-dire, tameṭṭut mi tezweǧ, d tayemmat i d-isemman. C'est-à-dire, dayen, aql-ikem tkecmeḍ di statut n la maman, tu n'es plus femme. Dɣa, uqbel, i wakken ad nkemmel, a Linda, axaṭer ur bɣiɣ akk ad d-teḥkuḍ akk ungal-agi-inem, ulac ur t-qqaren ara, ilaq ad d-tefkeḍ kan akka ciṭ ciṭ, ma ulac, am akken nxeddem suspense. Bɣiɣ ad kem-steqsiɣ dɣa, taluft-agi n takna, tiggujelt, yakk d tuǧǧla, d yiwet n taluft i nedder s Leqbayel, acḥal iseggasen-agi, seg wasmi nezmer ad d-nini abeɛda, ayen umi d-necfa seg wasmi d-yekcem Uṛumi, lawan deg tamurt-nneɣ tettwaṭṭaf, ṭṭfen-tt Iṛumyen, syin akkin, si timunent ar ass-agi daɣen, taluft-agi mazal-itt, tuǧǧla, takna, tiggujelt. Amek i tettwaliḍ, yeɛni d acu d ssebba, tisebbiwin akk i ɣ-yessawḍen ad nidir tignatin am tigi? Tura, tuǧǧla mačči d ayen yellan deg ufus n lɛebd. Xas akken tgellu-d s traumatisme ula d tinna, ama i taǧǧalt, ama i warraw-is, mais mačči d ayen i yezmer ad yeḥbes lɛebd. Takna, icebba-yi-d Rebbi, déjà s teqbaylit, ma ad d-tiniḍ, nnan-as-in i urgaz i tmeṭṭut-is, ad zewǧeɣ, sin ad kem-id-wteɣ s takna. Déjà l'expression ad kem-id-wteɣ s takna, d'ailleurs, deg wungal-agi ttmeslayeɣ deg yiwen n chapitre, anda baba-s n yiwet, yiwen yuɣ tameṭṭut, yerḍel iṣurdiyen i iḍulan-is, ur s-ten-id-rrin ara. Yurǧa, yurǧa, s-ten-id-rran, ami ugin ad s-ten-id-rran, yenna-yas: "Wellah ar d ad d-wteɣ yelli-tsen s takna." C'est-à-dire, anda tuɣal c'est un moyen. C'est un moyen swayes ad tewteḍ wayeḍ, tawacult-nni-ines, neɣ ad tewteḍ tameṭṭut-nni. Nekkini, nniɣ-t-id u mazal ad t-id-iniɣ, c'est une violence à l'égard des femmes et à l'égard des enfants. Akka, dɣa, abeɛda taluft-agi tigujelt, am akken neẓra, aṭas n yimawlan-nsen lawan n tegrawla. Syin akkin, am akka d-tenniḍ, lawan n tegrawla, imir-nni tamurt tettwaṭṭef, syin akkin si 62 ar ass-a, wa yewwi-t waṭṭan, ar ass-agi iwɛer lḥal akken win ara yilin d agujil di tmurt n Leqbayel neɣ di tmurt-nneɣ. Acu d ssebba? Amek alammi, axaṭer ass-agi, ama tebdreḍ deg wungal-inem, win ara yilin d awḥid, axaṭer nit ur yesɛi ara atmaten, neɣ ur yesɛi ara baba-s, d yiwet n taluft tameqqrant. Yeɛni, timetti-nneɣ, ma twaliḍ deg yidles-nneɣ, nettmeslay ɣef nnif d lḥerma, lameɛna agujil neḥqer-it. Amek i tettwaliḍ kemmini? Oui, oui, oui. Bṣeḥ annect-agi yella di tmetti-nneɣ, malheureusement. Pourtant, nekkni neqqar-as nekkni s Leqbayel, ur nettsupporti ara tameḥqranit, ur nḥemmel ara tameḥqranit. Ameɛna ma nekkni mi nettruḥu nxeddem la sensibilisation di tudrin, ad tesleḍ ayen i d-ḥekkun lɣaci, ad twehmeḍ, ma ad d-ḥekkunt tlawin ad ttrunt, anda tameṭṭut n Leqbayel ma tili d taǧǧalt, par exemple, ad teffeɣ ad d-tagem di tala, ilaq ad ters taqendurt n Leqbayel à l'envers. Ilaq ad ters lfuḍa, ilaq ad teqleb lfuḍa, ur tesɛi ara lderwa ad tcebbeḥ axaṭer d taǧǧalt. Acimi? Tfehmeḍ-iyi? Igujilen, le statut igujilen, mmeslayeɣ-d dagi mmi-s n taǧǧalt, le troisième chapitre, anda tettruḥ ad s-d-texḍeb yemma-s, tqerreb ɣef tewwura, anda truḥ tawwurt d-ildin ad temdel. Yiwet n tririt i d-yettuɣalen, qqaren-as: "Ur ttakeɣ ara yelli i mmi-s n taǧǧalt." Ur ttakeɣ ara mmi i mmi-s n taǧǧalt, c'est une violence, ula d tagi. C'est-à-dire, amzun akken d netta i d ssebba tigujelt-ines. Annect-agi ilaq ara d-yili, ilaq ara d-yili surtout dans une société taqbaylit, anda nekkni ur nettsupporti ara ad ɣ-yerkeḍ wayeḍ. Donc, ma ur teqbileḍ ara ddel n yiman-ik, ur ilaq ara tqebleḍ i wiyaḍ. Ma ur tqebleḍ ara tameḥqranit n yiman-ik, ur ilaq ara s-tqebleḍ i wiyaḍ. Voilà. Dɣa kemm, a Linda, ansi d-tettagmeḍ, ma yella deg wayen i tettwaliḍ, neɣ deg wayen i tselleḍ, neɣ deg wayen i teddreḍ, axaṭer win yettarun, mačči kan d ayen yedder netta kan, axaṭer yettwali ayen ddren wiyaḍ. Ansi d-tettagmeḍ i wakken ad d-tawiḍ akk tilufa-agi s yiseflan-agi n tudert? Amek i txedmeḍ? Amek, ansi t-id-tewwiḍ? Nniɣ-ak, tamacahut-agi iseflan n tudert d taqsiṭ i d-yeḍran, d taqsiṭ, c'est une histoire vraie i uriɣ. Nniɣ-ak, on a sillonné les 67 communes deg Tizi Uzzu, nexdem les campagnes de sensibilisation, donc nemlal-d tilawin, yal yiwet tḥekku-d tamsalt-is, yal yiwet tḥekku-d tameḍrurt-is, u ma nili gar tlawin, ttafent iman-nsent ayen ur zmirent ara ad t-id-inint gar medden, qqarent-tt-id, tikwal ad d-ruḥent ar ɣur-nteɣ weḥd-nteɣ ad t-id-inint. Cfiɣ yiwet tikkelt ruḥeɣ pour faire une conférence à l'occasion du 8 mars, dɣa dinna mi d-fkan amikru, nniɣ-asen nekk ur d-usiɣ ara ad kent-mmeslayeɣ, usiɣ-d ad kent-id-sleɣ. Xaṭer on a tendance, le 8 mars, ma mačči d tameɣra ad nexdem, ad nexdem une conférence, le conférencier yettmeslay, lɣaci ad ttḥessisen. Or que ma ad d-tafeḍ iman-ik dans une salle anda llant 200 n temɣarin, ulac acu ara s-temleḍ. D keččini ad d-yagmen sɣur-sent. Donc, mi s-d-fkiɣ amikru, nniɣ-as nekkini usiɣ-d ad kent-id-sleɣ, kul yiwet d acu d-tenna. Wwiɣ yid-i une orthophoniste, wwiɣ un psychologue, wwiɣ une juriste, une avocate, nniɣ-as ad teddumt yid-i, neqḍer dinna, nefka-yas amikru, kul yiwet teḥka-d tameḍrurt-is, kul yiwet tenna-d d acu tt-iḍurren. Norienti-t tlawin-nni, tin yeḥwaǧen une prise en charge psychologique nefka-yas, tin yeḥwaǧen l'orientation juridique nefka-yas, nexdem ayen umi nezmer. Donc, nettagem-d si tudrin. Tikwal ttruḥeḍ ɣer tala, ma d abɛaḍ kan ad d-iɛeddin. Tikli-nni-ines kan, la façon amek ileḥḥu, ad tfehmeḍ amek yettidir deg uxxam-is. Di tikli, tikwal di tikli n bnadem ad tfaqeḍ d acu yellan zdaxel-is. Di tnexẓurt-is ad teẓreḍ d acu yellan, fiḥel ma yenṭeq-d, amek neqqar nekni s Leqbayel. S timi, fiḥel imi, axaṭer nekni c'est une société aussi, ur nettmeslay ara aṭas. Kullec d lɛib, akken i d-nniɣ, awal d lɛib i d-nnan. Kullec d lɛib. Nejmeɛ kan ar daxel. Ih, nejmeɛ ar daxel, umbeɛd ttimɣurent tlufa. Ttimɣurent tlufa, umbeɛd newweḍ au point anda la loi sociale dépasse la loi juridique et religieuse. Wanect-agi nufa-t-id mi xedmeɣ le guide-nni la violence de genre, ufiɣ-d anda lɣaci, ad k-yini l'essentiel, xdem ayen i k-yehwan, l'essentiel ur k-twala ara taddart. L'essentiel ur sellen ara di taddart, ur tsell ara la famille, ur tsell ara lǧiran. Kullec di lbaḍna, kullec s tuffra. Voilà, mi anda ulac lɣaci, xdem ayen i k-yehwan, acimi? Non, ayen yelhan yelha, ayen n dir diri. Voilà. Dɣa mi d-temmeslayeḍ deg ungal-agi-inem, yeɛni ɣef ẓẓur i d-yettilin ɣef tlawin, axaṭer deg ungal-agi temmeslayeḍ ɣef takna, yir tudert n tmeṭṭut, yeɛni deg ungal-agi-inem, amek i tettwaliḍ tagnit deg i tettidir tmeṭṭut zik akked tura, abeɛda ayen akka d-iḍerrun ussan-agi, amek i tettwaliḍ? Axaṭer ma yili mačči kan, axaṭer mačči, ma d-yini taluft, mačči kan d taluft n tmeṭṭut, d taluft-nneɣ akk, axaṭer s yimdanen, ur ilaq ara ad d-yini kan d taluft n tmeṭṭut, axaṭer d ayen akk i ɣ-yeɛnan, ama d argaz ama d tameṭṭut. Amek i tettwaliḍ tilufa-agi? Ma yella-d kra ubeddel, neɣ mazal kan am zik, amek i tettwaliḍ? Nekk qqareɣ-t-id yal ass, tameṭṭut d yemma-s n talsa. C'est la femme, c'est la mère de l'humanité. Nbeddel tameḥqranit s tayeḍ. D ayagi. Zik ur teqqar ara, tuɣal teqqar. Zik ur txeddem ara, tuɣal txeddem. Zik ur tetteffeɣ ara, tura tetteffeɣ. Mais tura tetteffeɣ akken ad texdem. Tikwal ɣef urgaz, ad s-yekkes la paye-ines, ad yernu ad tt-iwet. Tetteffeɣ ad texdem parce qu'elle n'a pas le choix. Tuɣal meɛwaju, d afenyan ur ixeddem ara. Donc nbeddel kan tameḥqranit i nbeddel s tayeḍ. Ula d le code de la famille ur tt-isuɛed ara di ccɣel-agi. Si on prend le cas de taneggarut-agi yettwanɣan Cayma-agi, s l'article 326, ad k-yinin le violeur, ma d agla teqbel teqcict neɣ imawlan n teqcict ad yaɣ yelli-tsen, ur yettkeččem ara lḥebs. Amek ad tublijiḍ yiwet qui a été violée ad taɣ win i tt-iviolin? Ur tkeččem ara yakk s aqerru. Amek? Tebda as-tebriziḍ lḥayat-is snat tikkal, neɣ amek? Lḥaǧa ur d-ittɛeddan ara yakk, ur tkeččem ara yakk ar leɛqel, amek ad tvioliḍ tameṭṭut, ad tt-traumatiseḍ, ad tjeggḥeḍ ddunit-is, ad ternuḍ ad tt-tublijiḍ akter ad tɛic lḥayat-is. Donc, annect-agi yefka lḥeqq, amzun akken yefka lḥeqq, ça veut dire tura win yebɣan taqcict tugi-t, ad iruḥ il va la violer pour qu'il l'oblige ad taɣ. D acu-tt la logique-agi? D lekdeb. Dɣa aṭas i yettwalin abeɛda timura-agi tiberraniyin, amek i ɣ-ttwalin, qqaren di tmura-nwen d irgazen kan i iḥekmen, tameṭṭut ur tesɛi ara azref. Akka. Tura izerfan n tmeṭṭut di tmurt-agi neɣ nenna-t-id u mazal ad t-id-nini, ur tesɛi ara izerfan-is akken ilaq lḥal. Am nettat, tura ula d tamsalt n l'égalité ur tt-nefhim ara. Ma tettmeslayeḍ akka ɣef l'égalité akked lɣaci, ad k-inin tura kunwi tebɣam ad ɣ-tekkatemt. Ixuṣṣ kan ad ɣ-tekkatemt. Nekkni mačči d l'égalité, mačči d zik d argaz i yekkaten tameṭṭut, tura d tameṭṭut ay yekkaten argaz. Ttma neffeɣ di lgirra, nekcem i tayeḍ. On veut une égalité des droits et les devoirs. C'est ça, d tagi d l'égalité. Umbeɛd, tella temsalt nniḍen, tella ce qu'on appelle la complémentarité. Ayen ur yezmir ara ad yexdem urgaz, ad t-tkemmel tmeṭṭut. Ayen ur tezmir ara ad texdem tmeṭṭut, ad t-id-yexdem urgaz. Acimi? Isem-is, ula d l'univers yebna ɣef sin lecɣal mxalafen. Yella yigenni, tella lqaɛa. Yella wass, yella yiḍ. Yella ccetwa, tella unebdu. Et tout déséquilibre yettawi-d un déséquilibre di les sociétés, neɣ di ddunit. Donc, nekkni nettnadi ɣef l'équilibre-agi, ad tili la complémentarité, umbeɛd kul yiwen deg umkan-is, kul yiwen s lqedr-is. Dɣa deg wungal-agi, amek i tɛerḍeḍ ad tessekneḍ akk annect-agi, i wakken am wakken ad d-neffeɣ si tlufa-agi, ad neffeɣ ciṭ n tafat. Amek i tettwaliḍ? Axaṭer ma ad nwali akkagi, yenna-yas d tilufa tizuranin. Amek i tɛerḍeḍ s wungal-agi-inem ad tessekneḍ kra iberdan s wayes ara neffeɣ si yir targit, ad neffeɣ ɣer tafat? Donc, tagi xtareɣ-d le dernier personnage de l'histoire, d Tinhinan, tagi d yelli-s n Uwḥid. Donc, c'est une histoire tettmeslay-d ɣef yiwet twacult sur trois générations. Donc, d Tinhinan-nni tettɛic yakk les violences-nni as-teḥḍer. Ayen umi teḥḍer di tudert-is teḥḍer-it, ayen umi ur teḥḍir ara, iḥekku-yas-t-id baba-s, tḥekku-yas-t-id yemma-s, tsell-it ar medden. Donc, amek texdem, très jeune, tfaq belli ayen ad tt-id-yessufɣen si le traumatisme-agi d leqraya-s. Très jeune, teqqar-as ilaq ad ɣreɣ akken ad ffɣeɣ ar tafat. Donc, teɣra, tekcem ar tesdawit, teɣra, tekfa-d leqraya-ines, akken ad tsellek tawacult-is, u Tinhinan-agi tewwi-d lɛib, mi d-tlul tewwi-d lɛib, tehlek, tesɛa une maladie incurable. Donc, tewwet, tewwet, tewwet akken ad d-taf ddwa. Tewweḍ aṭas imejjayen, tewweḍ ula ar lɣerba, tewweḍ ula ar tmurt n Fransa, nnan-as ula ayen nexdem ur tḥelluḍ ara. Donc, tɛac ula d nettat des violences, ama ar ṭṭebbat-agi, ama ar lɣaci, ama yuɣal teqqim d yiman-is, ma akken teɣra, tesɛa un niveau intellectuel, teqqim d yiman-is, tettḥasab i ddunit-is, tuɣal telmed ad tḥemmel iman-is akken tella. Teqqar-as tiɛiqert-iw ad d-tawi iqcer ḥlawen, werǧin ay yi-tessufeɣ i ubrid. Donc, teqqar-as ddunit-iw ad tt-bnuɣ lsas-is d tamusni, tigejdit-is d tilelli, ssqef-is d tayri, iɣraben-is d talwit, ad ten-jegreɣ s tdukli. Donc, d tagi d la conclusion taneggarut, d Tinhinan s wayes ara kfuɣ tamacahut-iw. Yeɛni, am akken yella deg-s usirem, Tinhinan daɣen d amezruy, yesmektay-aɣ-d aṭas. Yerna am akka ttwaliɣ deg ungal-agi daɣen, mačči d ungal kan, tella daxel-is tmedyazt, imi kemm daɣen tettaruḍ isefra. Amek i tɛerḍeḍ, yeɛni, gar wudem n wungal, ad tkecmeḍ isefra ar daxel, axaṭer netta-agi d ayen icebḥen aṭas, ma ad tkecmeḍ tamedyazt ar daxel n wungal. Amek armi txemmeḍ i ccɣel-agi? Ad k-d-iniɣ, xemmeɣ ad rreɣ tamedyazt daxel n wungal-iw, skaddbeɣ. Axaṭer leɛmer i uriɣ tamedyazt di ddunit-iw. Mi akken ttaruɣ taqsiṭ-nni, mi d-wwḍeɣ ɣer tisselbi n useklu, mi d-wwḍeɣ ɣer le chapitre-nni la polygamie, iruḥ-d usefru-nni weḥd-s. Winna wissen a Rebbi ma telliḍ, iruḥ-d weḥd-s, uriɣ-t. D'ailleurs, mi akken i t-uriɣ tellement umineɣ ara belli uriɣ akken asefru, ssexsiɣ amikru-inu, ɣelqeɣ afici, ɣelqeɣ kullec. Asmi d-uɣaleɣ ɣer ɣur-s, nniɣ-as d lekdeb, nekk i t-yuran. Tzemreḍ ad as-d-tɛawdeḍ i wigad i d-yettwalin akka kan ad s-slen? Donc, teqqar-as, wissen a Rebbi ma telliḍ, ma ur telliḍ, ar d ad tiliḍ si tedyant i d-yeḍran. Iruḥ wergaz yettnadi-k, seg wul-is iɛbed-ik, almi s-ɛerqen iberdan. Lliɣ am wakken ur lliɣ, d tayemmat i d-isemman. Ttun d tameṭṭut i lliɣ, ula d nekk sɛiɣ iḥulfan. Bɣiɣ-t akken i d iyi-yebɣa, awal d lɛib i yellan. Zzwaǧ yebnan f dderya, i tɛiqert ma seg-m amkan. Tebɣa twenza-w ad tqeṣṣer, tɣat-iyi-d s umusnaw. Mennaɣ di sin ad nefti, s dderya neɣ s tmusni, arrac ad aɣ-d-ḍefren. Tullas, tullas ur tent-nettceyyiɛ. Tanemmirt, tanemmirt aṭas. Tanemmirt-ik. Donc, déjà di le poème-agi ad tfaqeḍ belli Raǧu-nni ur neɣri ara i yeqqimen deg uxxam, elle a tout compris. Atan tenniḍ-d akk ayen i ilaq ad d-tiniḍ deg usefru-agi. Mačči yiwet taluft i iɛebba usefru-agi. Voilà. Fell-as taɛkumt, ha? Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Donc, Raǧu-nni, mačči mi teqqim deg uxxam, dɣa ur teẓri ara, teɣra ddunit, teɣra ddunit, xas akken deg uxxam, lḥif-nni tesɛedda yesseɣr-itt. Dɣa, bɣiɣ ad kem-steqsiɣ deg ungal-agi, anti d-yettmeslayen, d Linda Ḥentur neɣ d Wenza Dwala? Axaṭer ungal-agi-inem, turiḍ s yisem n Wenza Dwala. Win ara t-iɣren, ad s-yini anta akka d-yettmeslayen dagi, d Wenza Dwala neɣ d Linda Ḥentur? Ur neẓri ara, ma yella wamek ara d-tesfehmeḍ amek. Beṣṣeḥ, j'ai pris la décision de prendre un pseudonyme, mi ttaruɣ déjà ungal-agi, nniɣ-as ur t-id-ssuffuɣeɣ ara s yisem-iw. Acimi? Aṭas n leḥbab-iw i yi-d-yennan, xaṭi, tettwassneḍ, amek akka i t-id-tessufɣeḍ avec un pseudonyme, ad iruḥ kan akka ur ẓerren ara medden d acu, belli d kemm i t-ixedmen, nniɣ-as nekkini aɣbel-iw, mačči ad ẓren medden ssufɣeɣ-d tikti. Aɣbel-iw, ssufɣeɣ-d iḥulfan-agi, ad ten-ɣren medden. Llan des conseils zdaxel, ncallah lɣaci ad ten-ḍefren, akken ad d-neffeɣ ɣer tafat. Aɣbel-iw mačči d isem, axaṭer akken, voilà. Tura ad nuɣal ar temsalt n pseudonyme, seg wasmi lliɣ meẓẓiyeɣ, nekkini sɛiɣ des surnoms. Ama di lprimaire, ama di CM, sɛiɣ pour chaque période un surnom. Di lprimaire, j'avais un surnom. Di CM, j'avais un surnom. Di l'université, j'avais un surnom. Ula mi xeddmeɣ di la maison de la culture, j'avais un surnom. Donc, cette histoire de deuxième prénom, teḍfer-iyi seg wasmi lliɣ meẓẓiyeɣ. Donc, nniɣ-d, je vais prendre un pseudonyme, mais j'ai toujours voulu, qqareɣ-as, ma deg la yewweḍ-d wass anda sɛuɣ un pseudonyme, Dwala ilaq ad yili. Dwala. Dwala ilaq ad yili. Qu'importe acu ad sɛuɣ uqbel neɣ après, mais Dwala ilaq ad yili. Donc, xemmeɣ, llan wigad i yi-d-iproposin, wigad iqriben akka, umi nniɣ ad ttnadiɣ un pseudonyme, ad rreɣ un pseudonyme. Bon, xemmeɣ ar Tawenza, Tawenza ẓẓay. Tawenza Dwala. Donc, ça, cette année, ǧǧiɣ Tawenza Dwala. Akken ad yexfif ɣef yiles. Dɣa nuɣal kan, Tin i d-yettmeslayen, acu ad k-d-iniɣ, tettmeslay-d Wenza akked Linda. Akken i dduklet. Voilà. Dɣa nuɣal ihi s At Dwala, ad naweḍ s At Lḥaǧ, ad naweḍ, isem-is, aṭas tuddar n At Dwala, Tizi Hibel, imi neẓra At Dwala, aṭas i d-fkan imyura, Mulud Fiɛun, Faḍma Menṣur, Remḍan At Menṣur, aṭas, Racid Ɛellic. Racid Ɛellic, ad fell-as yeɛfu Rebbi, lakin i nxeddem daɣ radyu zik, ad fell-as yeɛfu Rebbi. Dɣa nettwali, yeɛni, ayagi tesɛa amezruy ama di tsekla neɣ deg yidles, am akken i daɣen tameṭṭut taqbaylit, nettat i yeṭṭfen taqbaylit. Dɣa di tsekla, ayen yeɛnan tira s teqbaylit, nezmer ad nebder tigad i yuran, ama d Haǧira Lbacir, Linda Kudac, daɣen Linda Ḥentur, yakk d tiyaḍ aṭas i yuran. Amek i tettwaliḍ ass-agi, imi tameṭṭut taqbaylit d nettat i ijemɛen taqbaylit, daɣen aql-akem di tsekla, ad tettaruḍ s teqbaylit, d acu tzemreḍ ad txedmeḍ kemmini i wakken taqbaylit-agi ur tettmettat ara, d acu d iswi-inem? S yisem-im d tameṭṭut taqbaylit, axaṭer timezwura-nni xedment ccɣel-nsent, ǧǧan-aɣ-d, d tid yeǧǧan taqbaylit-agi s wass ad nettmeslay. Ma nesteqsa-kem kemmini, s yisem-im d tameṭṭut taqbaylit, d tamyarut, yerna n At Dwala, yella umezruy s deffir idles, aṭas i yellan din, d acu tzemreḍ ad txedmeḍ i teqbaylit? Amek i tettwaliḍ kemmini? Tura, ad d-iniɣ, nekkni nettaru, xaṭer ilaq ad d-yeqqim later. Ilaq ad d-yeqqim later. Bṣeḥ ayen akka nettaru, d ayen i d-nnant tlawin-nni ur d-nettwabdar ara, i d-nugem, nugem-d sɣur-sent. Donc, ass-agi nekkini iswi-inu, tamaziɣt-agi ad taf amkan-is tamezwarut, la constitution. Tis snat, isdawanen n tesdawit Mulud Mɛemmri ad afen amkan-nsen, axaṭer déjà ma tkecmeḍ ɣer tesdawit, ad twaliḍ département de langue française, département taɛrabt, département l'anglais, ad tḥusseḍ iman-ik amzun akken di tmurt-nni telliḍ, mi tkecmeḍ ɣer département de langue et culture amaziɣ, ad twehmeḍ. Dinna kan déjà ad d-iban lferq i yellan gar tutlayin, ad teẓreḍ azal i fkan i tutlayt-agi-nneɣ, ur s-fkin ara azal-is. Donc, ssarameɣ leqdic ameqqran xedmen-t imusnawen, xedmen-t les enseignants n l'université Mulud Mɛemmri, ama di Bwira, ama di Bgayet, ama di les universités nniḍen. Icebba-yi-d Rebbi, tutlayt-agi takadimit attan gar ifassen isdawanen. D nitni ara ɣ-tt-id-yessiwḍen ama i nekkni, ama i wiyaḍ nniḍen. Xaṭer nekkini la génération-inu ur teɣri ara tamaziɣt. Dɣa ad d-nuɣal kan ɣef tira, tameslayt-agi takadimit, ass-agi snat n tmuɣliwin i yellan. Llan kra qqaren, a wigad ara yarun ungalen, neɣ wigad ara yessefrun s teqbaylit, ilaq ad tesqedcem tameslayt takadimit. Llan wiyaḍ ak-qqaren, ilaq ad nesseqdec tameslayt ara d-fehmen yimdanen. Amek i tettwaliḍ kemmini? Axaṭer snat tmuɣliwin-agi yellan, yeɛni, deg uḥric n tira, kemmini tura i yesɛan, yeɛni, atan turiḍ-d, amek i tettwaliḍ? Nekkini nniɣ-ak uriɣ akken ttmeslayeɣ. Akken i d-yenna Saɛid Cemmax, aru akken tettmeslayeḍ. Acimi? Déjà, wagi, c'est un passage obligatoire. Akkagi, dans 15 ans, dans 20 ans, lɣaci ad ɣren akk tamaziɣt di lakul, ad issinen takadimit-agi. Mi tura werɛad i newwiḍ ar l'étape-nni. Werɛad i newwiḍ ar l'étape-nni. C'est-à-dire, wagi, c'est un passage obligatoire. Axaṭer les lecteurs, tesɛiḍ toute catégorie de personnes ay yeɣren ungal-ik. Tura ma d agi la ddmeɣ-d ad aruɣ nekkini, lukan i ḍefreɣ kan di tkadimit-nni, ur ttaruɣ ara ungal-agi, xaṭer ur tt-ɣriɣ ara. Mi ssawḍeɣ uriɣ-d ungal, ur ɣriɣ ara tamaziɣt. Donc, icebba-yi-d Rebbi, tura akka, awi-d kan ad tt-naru. Ur tt-nettaru ara akken yecmet, aql-aɣ, lḥemdullah, ad ɣ-ttkurijin lecyax, nekkini kuriji-yi Takfarinas n Caɛban, Ɛli Bexti, Saɛid Cemmax, mazal imyura nniḍen d wid yeɣran di tesdawit, d wid yeɣran tamaziɣt di tesdawit, wigad-nni ad d-leḥḥun s wungalen nniḍen, s tkadimit-agi, ad nessiweḍ ɣer ɣur-s. C'est une question de temps. Tella taluft nniḍen a Linda, tagi idlisen neɣ ungalen i d-yetteffɣen s tmaziɣt, s teqbaylit, ur sɛin ara amkan am akken i ten-sɛan idlisen i d-yetteffɣen s taɛrabt neɣ s trumit. D acu-t ssebba, ɣef leḥsab-inem? Tura tutlayt-agi tamaziɣt ur tesɛi ara aṭas imeɣriyen, ur nesɛi ara aṭas les lecteurs. Bṣeḥ annect-agi ilaq ara ad yili c'est un frein. Ur ttaruɣ ara axaṭer ulac les lecteurs. Nekkni ur nettaru ara akken ad nezzenz iktaben, neɣ akken ad nerbeḥ aṣurdi. Nettaru par devoir de mémoire. Nettaru akken leɛtab n Mulud Mɛemmri ur yettruḥu ara. D wid akk i t-id-iḍefren deffir-s. Akked lecyax-agi ala yesɣaran di tesdawit. Akken ur tettruḥ ara la langue. Donc, j'encourage lɣaci ad arun. J'encourage les maisons d'édition ad encourager les plumes-agi ala d-yettlalen s tmaziɣt. J'encourage aussi lɣaci ad ɣren tiktabin. Tikwal ad truḥeḍ dans une librairie, ad d-yeddem ungal, ad d-yeddem n'importe quel livre s tmaziɣt, ad k-yini ɣlay. Mi yezmer ad iruḥ ad d-yaɣ yiwen nniḍen s tutlayt nniḍen, i yeɣlayen ɣef winna ad t-yaɣ. Amzun akken nesɛa un complexe. Ccɣel ma uɣeɣ-d taktabt s tmaziɣt, amzun akken d aḍeqqer i ḍeqqreɣ iṣurdiyen. Dɣa ma tesmeḥ-iyi ad kemmleɣ kan deg wawal-im, llan kra ttaɛraḍen ad ɣren s tmaziɣt, xas ur tt-ɣrin ara. Am akken nekkini ur tt-ɣriɣ ara tamaziɣt-agi di lakul. Ur sɛiɣ ara zzher ad tt-ɣreɣ, tura tt-qqaren. Ad kemm daɣen ur tt-teɣriḍ ara. Llan wiyaḍ. Armi tura ad tt-nḥeṭṭeḍ. Armi tura, akka, ur tt-neɣri ara di lakul. Xas akkagi, llan kra ttaɛraḍen ad ɣren, xas ur tt-ɣrin ara. Llan wiyaḍ, ad k-yini, ay axir ad ɣreɣ s trumit neɣ s taɛrabt neɣ s teglizit. Ɣef leḥsab n tmuɣli-m, d acu nezmer ad t-nexdem, nekkni s wigi yettarun s teqbaylit, i wakken imdanen ad uɣalen ad qqaren idlisen-agi d-yetteffɣen s teqbaylit? D acu nezmer ad t-nexdem? Ilaq ad nexdem des rencontres akked lɣaci, ilaq ad nqerreb ar lɣaci, ad ilin des cafés littéraires, ad ilint des rencontres, ad ilin des groupes de parole. Ad nexdem un groupe de parole, les associations culturelles, par exemple, ad jemɛent lɣaci, un groupe de parole, ad thedreḍ, tu prends un titre, ad temmeslayeḍ fell-as. Ad d-tezzi ssmana, ad d-teṭṭfeḍ un autre titre, daɣen ad temmeslayeḍ fell-as. Nexdem des émissions di la télé, di la radio, la promotion de la culture. Ilaq d nekkni ad tt-ixedmen, d nekkni kan i teɛna temsalt. Voilà, c'est-à-dire, les sponsors aussi, il faut qu'ils encouragent les activités culturelles. Aṭas les auteurs i ssneɣ, ils n'ont pas les moyens. Tilawin urant ungalen di les années 90, ur d-ffiɣen ara parce que financièrement, ur sɛint ara tadrimt s wacu ad d-ssufɣent. Ilaq ad tili une contribution aussi de l'État akken ad d-nessufeɣ tiktabin-agi. Dɣa ɣef taluft-agi usufeɣ, amek i d-yella usufeɣ n wungal-agi-inem, ma yella tmugreḍ kra n wuguren, axaṭer ass-agi la ttafen tmuɣliwin, kra ttafen win ara sen-d-issufɣen, kra uɣalen ttxelliṣen win ara sen-d-issufɣen, akka, ayagi d ayen ɣef i nettḥissif, kra uɣalen ssufuɣen-t-id s yiman-nsen, ttxelliṣen si lǧib-nsen, am akka d-tenniḍ, axaṭer win iqeddcen ass-agi ɣef tmaziɣt, iqeddec ɣef yiseɣ, iqeddec ɣef tjaddit, mačči ɣef uṣurdi, mačči deg yidlisen n tmaziɣt ara teččeḍ aɣrum ass-agi. Amek i teḍra kemmini, amek i d-tessufɣeḍ ungal-agi-inem, ma yella tmugreḍ-d uguren-agi, neɣ tusa-yam-d tegnit teshel fell-am? Amek i teḍra? Nekkini ugur mlaleɣ-t-id asmi d-ssufɣeɣ le guide touristique Agerruj. asmi d-ssufɣeɣ le guide agerruj en 2011, ččiɣ-d akk l'exécutif n la wilaya, sṭebṭbeɣ akk ɣef toutes les directions pour avoir une contribution financière, ciṭuḥ n tedrimt ara iɛawnen ad d-yeffeɣ ugerruj-agi. Acimi i t-id-ssufɣeɣ ugerruj? Tella une boîte de communication, elle sillonne toute l'Algérie, ad ruḥen ad déménagin, par exemple, à n'importe quelle wilaya, ad qqimen 6 wagguren, 8 wagguren, ad d-ssufɣen le guide. Mi t-id-ssufɣen le guide-nni, ad jemɛen les photos, les sites, ad jemɛen la documentation irkelli. Mi tekfa tektabt-nni tewjed, ad s-tt-awin i lwali. Ad s-tt-awin i lwali, ad tt-ifinansi. La boîte de communication-agi, asmi d-ruḥ ɣer Tizi Wezzu, ils ont proposé le projet du guide i lwali n Tizi Wezzu. Yugi, yenna-yasen ma ɛendic ddrahem. Or que llan les guides i les wilayas nniḍen. Nekkini mi yi-d-yewweḍ lexbar belli ugin ad xedmen les guides n Tizi Wezzu, kkreɣ xedmeɣ-t weḥd-i, weḥd-i, une seule personne, au lieu de xedmeɣ une équipe, xedmeɣ-t weḥd-i. J'avais pas de voiture, les financements ulac, kkiɣ-d akk l'exécutif n la wilaya. Les APC, les présidents d'APC, personne. Je dis bien personne, en 2011. Mi t-kfiɣ, wwiɣ-t à la direction du tourisme. Ruḥeɣ ẓriɣ le directeur du tourisme de l'époque, nniɣ-as attan tektabt tekfa, suffeɣ-itt-id keččini, finance-itt keččini en tant que direction, suffeɣ-itt-id s yisem la direction du tourisme, ur yi-d-tewqiɛ ara. Awi-d kan teffeɣ-d. Nniɣ-as, mais vous mettez réalisé par Linda Ḥentur, c'est normal. Tagi ma yella kra n lexṣaṣ zdaxel-nneɣ, d nekk ad t-yassumin, xaṭer d nekk i t-ixedmen. Eh ben, il a refusé. Yenna-yi-d xaṭi. Wwiɣ-as taktabt tewjed, yenna-yi-d xaṭi. Ruḥeɣ reḍleɣ-d tadrimt, reḍleɣ-d iṣurdiyen, suffɣeɣ-tt-id tektabt-nni, le guide agerruj. Donc, ha-t-an amek i d-teḍra teqsiṭ-nni en 2011. En 2016, yufa-d lḥal, j'ai quitté la maison de la culture, fetḥeɣ une agence, xeddmeɣ ɣer yiman-iw. Donc, suffɣeɣ-tt-id, l'agence-agi-inu, rniɣ la maison d'édition. Tura sɛiɣ ma propre maison d'édition, donc suffɣeɣ-tt-id s tedrimt-iw. D kemm i t-id-yessufɣen s yidrimen-im, akka? Ma maison d'édition-inu. Voilà. Mais yella-d uɣbel-agi, aṭas n les auteurs i d-yettruḥun, i d-yettawin tiktabin, i d-yeqqaren, nekkni tura daɣen ur tezmireḍ ara ad d-tessufɣeḍ i 5, 10 les auteurs deg useggas. Xaṭer daɣen, c'est une réalité, un éditeur daɣen. Ur tetteffɣeḍ ara daɣen. Ur tetteffɣeḍ ara, yenna d aɣrum-is, ccɣel ad tinvestiḍ une somme d'argent importante, umbeɛd ad teqqimeḍ ad tettṛaǧuḍ akka 5 snin akken ad tt-id-terreḍ. D lekdeb, ccɣel wa meɛdur, wa d lḥeqq-is. Ilaq idrimen, am akka d-nniɣ seg dinna, ilaq wigad i d-ilhan s yidles di tmurt-nneɣ akked ttrebga, d nitni ara d-ilhun s tmeslayt-agi, ad s-fken izerfan-ines, am akken i ten-fkan i tmeslayin nniḍen, i wakken-it wigad yettarun ad d-ssufɣen, axaṭer mačči yiwet tmeslayt ad s-tefkeḍ, ad s-tesseqqiḍ idrimen, tayeḍ ad txedmeḍ maḥyaf, ayagi d ayen i iḍuren aṭas tameslayt-nneɣ, d ayen ɣef ay yesḥissef aṭas umdan. D yir tagnit, d tagnit maḥyaf, ilaq ad t-id-nini akkagi. D ṣṣeḥ, ula d les sponsors, des fois, tafeḍ ad yesponsorizi un club sportif, yetsponsorizi un auteur. Ula d wigad yesɛan idrimen, ur d-lhan ara deg yidles daɣen. D tagi d taluft. Ya tafeḍ di le sport, ya tafeḍ di ccna, di leɣna, ad yesponsorizi une activité culturelle. Je suis pas contre leɣna, meɛna il y a des priorités aussi. Ula d tiktabin, ula d tira, tesɛa azal-is. Ma s-nerra ara nekkni azal-is, wa s-t-yerren. Wigad-nni yečča wul-nsen ur sɛin ara idrimen, wiyaḍ ur ten-yečča ara wul-nsen sɛan idrimen, attan taluft anida tella ass-agi. Dɣa, a Linda, ma yella wamek, am nini, gar tɣamsa, le journalisme d uselmed yakk d tira n tsekla, lukan am nini ad tferneḍ, anwa ara tferneḍ? D ayen iweɛren. Aql-i ula d nekk deg-sen ay lliɣ, am d-iniɣ kan tidet, aql-i di tlata-agi iberdan i tḍefreḍ i ḍefreɣ. Amek i tettwaliḍ, anwa ara tferneḍ? Ṭṭfeɣ tira. Tira. Acimi tira? Tira, axaṭer ttafeɣ iman-iw, d ṣṣut-nni-inu yellan zdaxel i d-yetteffɣen tiktabin. Tira. Lukan ad afeɣ akken, ur tteffreɣ ara fell-i, lukan ad afeɣ akken ad ḥebseɣ akk axeddim. Ad ttarraɣ ḥaca tira, ur tteffreɣ ara xaṭer. Ili tettafeḍ iman-im, ayen d-tiniḍ akken tebɣiḍ, melmi m-ihwa. Oui, surtout tura ma nexdem la promotion n tektabin-agi, ma nexdem des cafés littéraires, lɣaci ad ɣren, ad lemden aṭas n lecɣal, neɣ ad d-ma taruḍ, nniɣ-t-id dans une interview, tasekla tira s teqbaylit mačči d tasekla, d amennuɣ. Tagi d tamenzut. Tis snat, ad teslemdeḍ i lɣaci lecɣal. Nniɣ-ak di temsalt-agi n wewḥid yella umessage. Chaque chapitre yella umessage. Donc, leqraya tesɣareḍ lɣaci aussi, ad lemden des choses. Amek tella tmetti-nneɣ zik, amek i tt-nettwali tura, amek ad tt-nqabel ar zdat, amek ad nekkes uguren iqdimen, ad ten-nbeddel. Donc, d leqraya, c'est-à-dire ma tettaruḍ am win yesɣarayen abɛaḍ. J'ai eu des échos, send iḍelli sawleɣ-as i yiwet, tenna-yi-d, tenna-k ɣriɣ les deux premiers chapitres, tenna-k wehmeɣ amek tjebdeḍ wayi, ugiɣ ad serrḥeɣ i tektabt-nni gar ifassen-iw, tenna-k, ɛṭi-kem ṣṣeḥḥa. Ayagi d ayen igerrzen, d ayen ara m-ifken. Nesɛa des messages nṭegger-iten zdaxel, surtout kan d-nniɣ Ɛli win yeɣran le journalisme, yesɛa la technique-nni amek yesɛeddi le message, yeẓra anti la priorité, yeẓra qu'est-ce qu'il faut mettre en exergue, d acu ara tḍerreḍ di tlemmast, d acu ara d-tessegriḍ. D wagi d l'avantage n win yeɣran le journalisme yettaru. D'ailleurs, di l'université xedmeɣ spécialité presse écrite. Si zik-iw ḥemmleɣ tira. Aql-aɣ seg yiwet n tɛawit i d-neffeɣ. Voilà. Ass-agi d-ffɣeɣ, ula d-ffɣeɣ. Bɣiɣ ad m-iniɣ, ass-agi lukan ad tɛawdeḍ, lukan ad taruḍ ungal nniḍen, abeɛda ɣef temdint n Tizi Wezzu. D acu ara d-tiniḍ deg-s? D acu tlufa ara kem-iceɣben? Lukan ad d-taruḍ ungal nniḍen, akka sya ar aseggas neɣ ar sin. Ungal neɣ lgid? Ungal, ungal, un roman. Un roman. Di Tizi Wezzu, d acu ara tessekcmeḍ deg-s? Ma yella teqqimeḍ kan di tlufa-agi iseflan n tudert, neɣ ahat ad yili wayen nniḍen? Limer ad taruḍ sya ar zdat. Wellah ma d-iniɣ, wellah akkagi tura, akkagi, j'ai aucun projet en tête. Ad d-iniɣ axaṭer nekkini ɛeddaɣ-d si le tourisme, xedmeɣ le guide touristique, xedmeɣ la comédie musicale, xedmeɣ l'identité, xedmeɣ ungal-agi, c'est-à-dire, akkagi tura ad d-iniɣ acu yettraǧun ar zdat, wellah ma ẓriɣ. Ad d-iniɣ sɛiɣ un projet ad aruɣ ungal nniḍen, ur t-sɛiɣ ara pour le moment. Mais tamsalt i yi-iceɣben d tamsalt n tlawin. Dɣa d acu ara d-tiniḍ? C'est-à-dire, tamsalt n tlawin, ma yella kra yuri ɣer zdat, ama d taceqquft, ama d ungal, je pense, d tamsalt n tlawin. Ur nezmir ad d-nini kan d tamsalt n tlawin, axaṭer d taluft-nneɣ akk. Axaṭer ur ilaq ara kan ad s-neqqar tagi d taluft n tmeṭṭut, ama ur teɛni ara taluft. Nekkini ma ak-d-iniɣ tamsalt n tlawin, c'est-à-dire tameṭṭut d tigejdit deg uxxam. Mbeɛd à travers tameṭṭut-nni ad tuciḍ argaz-is, ad tuciḍ arraw-is, ad tuciḍ atmaten-is, baba-s. D ayen i xedmeɣ dagi, d ayen i xedmeɣ deg wungal-agi-inu, mmeslayeɣ-d akk ɣef les membres de la même famille, kul yiwen fkiɣ-as le chapitre, kul yiwen fkiɣ-as azal-is. S iḥulfan-is, s wayen yelhan, s wayen n dir, s wayen yettwaḍlem, ayen yessexṣar, ayen yessuqem. Umbeɛd kul yiwen ad yaf iman-is d yiwen di les personnages. Donc, ma ad iniɣ tamsalt n tmeṭṭut, tamsalt n tmeṭṭut teɛna-yaɣ akk, ur teɛni ara kan tameṭṭut weḥd-s. D'ailleurs, qqareɣ-t-id di les conférences, ula d tamsalt n la violence à l'égard des femmes. Qqareɣ-d d argaz i yekkaten tameṭṭut, meɛna d tameṭṭut i s-yesselmaden ad yewwet tameṭṭut nniḍen. Annect-agi yella-d di la société. Yella-d di la société-nneɣ. Donc, on doit faire un travail sur nous-mêmes, aussi. On doit faire un travail sur les femmes-agi i yellan akkagi. Ilaq ad d-tali l'estime de soi-nsent, axaṭer l'estime de soi-nsent i iṣubben, i tt-yeǧǧan deg uqerru-nsent, teḥwaǧ daymen l'autre sexe akken ad idafeɛ fell-asent, neɣ akken ad d-yawi lḥeqq-nsent. D annect-nni, ttrebga, idles, lakul, aṭas n tɣawsiwin ilaq ad kecmen imawlan, akken ma nella, ilaq yal wa. Akken ma nella, tamsalt n urgaz nettekka yakk deg-s, tamsalt n tmeṭṭut nettekka yakk deg-s. Ma d-iniɣ tameṭṭut, c'est pas pour défendre la femme, neɣ tirer sur la femme. Quand je dis, je traite la thématique femme, je traite la société. Akka, s tidet, s tidet. Argaz si tmeṭṭut i d-yeffeɣ, yettusemma taluft, yiwet n tameṭṭut tewwet argaz, tewwet-aneɣ akk s tmetti, ur ilaq ara ad nexdem lfiraq gar-asen. Bɣiɣ ad kem-steqsiɣ ar taggara, ma ulac uɣilif, deg ungal-agi Iseflan n tudert, imi neẓra tudert di tmurt n Leqbayel, neɣ di tuddar, ilmeẓyen, tudert-nsen truḥ d iseflan, aṭas iseflan. Amek i tettwaliḍ sya d asawen, acu nezmer ad t-nexdem i wakken ad d-yuɣal usirem i ilmeẓyen, i tmeṭṭut, di tuddar n Leqbayel, di tmurt n Leqbayel s umata. D acu twalaḍ, yeɛni, tamuɣli-inem kan i wakken ad d-yuɣal usirem? Axaṭer neɛya deg iseflan-agi si zik, nruḥ d asfel, idles-nneɣ iruḥ d asfel, tamurt truḥ d asfel, ilmeẓyen ruḥen d asfel. D acu d asirem uzekka? Amek i tettwaliḍ? Aqbayli, asma tmeslayeḍ akked uqbayli, akini nekkini sɛiɣ sin n lecɣal ilaq ad ten-xedmeɣ uqbel ma ad mmteɣ. Ilaq ad ǧǧeɣ axxam i warraw-iw, ur yettaǧǧa ara di berra, ilaq ad ten-sseɣreɣ. Ad ɣren leqraya taɛlayant. Akka, tura nekkni dagi di tmurt n Leqbayel, la région de la Kabylie, elle a fait ses preuves. La preuve, l'élite-nneɣ akk attan di berra, atna ad ḥekmen di tmura n lberrani. Amek dihin réussin? Dihin ufan-d imukan-nsen, dagi xaṭi. Donc, tamsalt-agi ilaq ad s-d-naf, ugur-agi ilaq ad s-d-naf tifrat. Leqraya neɣra, amek axeddim ulac. Les promotions ulac. Atan uɣbel ameqqran i yewwten la région de Kabylie. Ilaq ad s-d-naf, ilaq ad d-naf tifrat i ccɣel-agi. Iceɣɣeb-aɣ mliḥ, wellah lɛaḍim, ma neggan deg yiḍ. Ur neggan ara. Ur neggan ara amek ad teɣreḍ lḥayat-ik kamel, keččini lḥuq bala, ḥader, ḥader wihin, ḥader isem-ik, ḥader imawlan-ik, ḥader ton statut de femme, ur ttjeggiḥ ara isem-ik, ur ttjeggiḥ ara. Umbeɛd mi d-tekfiḍ les études, ad tafeḍ iman-ik d ulac. Amek ara s-tfehmeḍ i yiwen i yeɣran médecine, iwet cḥal les années di l'université, umbeɛd ad d-yeffeɣ, umbeɛd ad yuɣal d ulac. Axxam-nsen ad ttzuxxun s-yes, mi yeqqar di tesdawit, c'est un futur cadre, mi d-yekfa leqraya ad yuɣal c'est une charge i yimawlan-is, ahat ma yesɛa gma-s, yesɛa ṭṭabla n ddexxan n ccemma, d netta i s-yettaken ameṣruf. Nesɛa aɣbel nniḍen, lecyax i yesɣarayen di tesdawit, les vacataires. Les vacataires, keččini, cehriya-inek ur twulem ara i akken axeddim-nni-inek. Aṭas les injustices i yellan. Tikwal ad truḥeḍ ad txedmeḍ dans une administration, asmi ad d-yaweḍ le concours, ulac le concours pour les universitaires. Akini nruḥ awi-d certificat de scolarité terminale, ad tesɛeddiḍ le concours, wissen ma k-id-iṣaḥ le poste. Ṣafi ad d-tafeḍ iman-ik universitaire, ad tesɛeddayeḍ akked les terminales, umbeɛd ad t-id-yawi yiwen terminal, ad yawi le poste, kečč ad d-tuɣaleḍ. D acu-tt la logique-agi? C'est le pays des paradoxes. Neččur d les contradictions, neččur d les injustices. C'est pas normal. Ar melmi ad tkemmel akkagi? Tmura medden akk ttavansin s leqraya, nekkni nettavansi s wulac, s lekdeb, s teḥraymit, s tkerkas, s txidas. Ihi s wakka, win yettarun neɣ win yessefruyen, win ixeddmen taɣamsa, ilaq ad d-imeslay ɣef taluft i ttidiren yimdanen di tmetti-s, axaṭer ma yella ur d-nmeslay ara ɣef wayen i ɣ-iḥuzan, ɣef tlufa-agi i d-tebdreḍ, axaṭer d taɛwint, yeɛni, lqayen, imi lebḥer lqayen i tilufa-agi, nessaram ad d-tban tifrat. Win yettarun, ama d tamedyazt neɣ d ungalen, ama akka txedmeḍ, atan d ayen yesɛan azal meqqren, tessekneḍ tilufa-agi ɣef i d-temmeslayeḍ deg wungal-agi-inem. Nessaram sya ar zdat daɣen ad tkemmleḍ tira. Nessaram abrid-im ad yuɣzif, am nini teɣzi n leɛmer i tira-agi-inem di teqbaylit, imi ass-agi taqbaylit teḥwaǧ-aneɣ, am akka d-tenniḍ, teḥwaǧ-ikem, teḥwaǧ-iyi, teḥwaǧ wiyaḍ, s kra n win yettarun. Ar taggara, akka twala, qrib ad nessiweḍ ar taggara n tedwilt-agi, ma yella awal n taggara i tebɣiḍ ad d-tiniḍ, mačči d awal aneggaru, d awal n taggara, akken ad nemsefham. D acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ? Axaṭer ilaq ad tḥebseḍ, ilaq ad tkemmleḍ. D acu ara d-tiniḍ ar taggara i wid i d-yettwalin akka tadwilt-agi deg yidles-nneɣ di taddart-nneɣ point TV? Iniɣ tanemmirt i widak akk i aɣ-d-yettḥessisen, tanemmirt-ik a Ɛli keččini ɣef leqdic-ik zeddigen. Ssarameɣ ungal-agi ad yekcem ulawen-nwen, akken i d-yeffeɣ seg wul-iw ad yekcem s ulawen-nwen. Nessaram ad nernu ad naru, ncallah mačči ḥaca ɣef tlufa kan ara nettaru, ad naru ɣef l'espoir. Ssarameɣ ad d-nini tewwura i yilemẓiyen-agi-nneɣ, axaṭer aṭas i yečča lebḥer, aṭas i d-yeggran di les psychiatries, tafeḍ mmi-s n tfamilt ad yeṭṭef, ad yeṭṭef, ad yeṭṭef, ad yeṭṭerḍeq. On a tous nos limites, c'est-à-dire ma truḥeḍ ara ar ssekran, ma truḥeḍ ara ar la drogue, ma truḥeḍ ara ar la prostitution, ḥṣu iman-ik belli ad d-tegriḍ dépressif. D win i d abrid kan ara k-yettraǧun. Donc, ssarameɣ annect-agi ad yekfu fell-aneɣ. Les jeunes-agi iṭeggaren iman-nsen ar lebḥer, ur ten-ssagaren ara imawlan-nsen, ur ten-tessagar ara tmurt. Ssarameɣ ccɣel-agi ad ifak fell-aɣ. Axaṭer aṭas i nerfed, aṭas i ɛebba tuyat. Tanemmirt. D lawan ad d-tifrir tafat. Tanemmirt aṭas a Linda ɣef yimeslayen-agi icebḥen yettruḥun seg wul ar wul. Dɣa ad nemmekti am akka i s-iqqar Lwennas, ad fell-as yeɛfu Rebbi, ẓriɣ tḥemmleḍ aṭas Lwennas Meɛṭub, ad fell-as yeɛfu Rebbi, yeqqar-as d lwaǧeb asirem ad yili xas akka lweɛda iteqqes. Ihi nessaram ad neffeɣ si tlufa-agi ar tafat. Ad m-iniɣ tanemmirt aṭas ɣef yimeslayen-agi-inem, tanemmirt aṭas i wungal-agi d-tessufɣeḍ. Xas ulamma atan ur tettunefk ara tegnit akken ad t-nɣer, imi atan tettwaliḍ aṭṭan-agi d-yeɣlin yal wa anda t-iḥar. Nessaram ad d-yaweḍ wass ad t-nɣer. Wigad i d-yettwalin, ad wen-iniɣ, ilaq ad teɣrem ungal-agi n Linda Ḥentur ɣef yiseflan n tudert, imi d yiwen n wungal i d-yusan seg wul, ma ad d-yas seg wul ad yaweḍ s ul, yerna tis snat, d yiwen n wungal s teqbaylit, i teqbaylit. Ihi, d wagi d ttawil swayes ara nbedd ɣef teqbaylit-agi-nneɣ, mačči s wawal kan, ilaq ad nɛiwen wigad yettarun, i wakken taqbaylit-agi-nneɣ ad taf amkan-is gar tmeslayin ar taggara n waṭas iseggasen n maḥyaf. Ad m-iniɣ tanemmirt a Linda, nessaram ad nemlil yid-m di tegnatin nniḍen. Wid i d-yettwalin tadwilt n yidles-nneɣ di taddart-nneɣ point TV, ad wen-iniɣ neǧǧa-ken di talwit, ar tikkelt nniḍen. Tanemmirt. Tanemmirt-ik.